Drei cümle da cümle da ich bin in Zimmer. Bir cümle da pıpıklanıcı yani aşpazxana kim. Bir cümle da ich bin in der Küche. آخر جمله da باید بستر پروتیم یا بستر که پروتم یا پکات کیم. و جمله به آلمانی جمله da ich liege im Bett. Ich liege im Bett.